Hola, soy Andrés de ABS Supervivencia y aquí estamos en un nuevo vídeo. Este es un poco diferente y es que me voy a hacer aquí un pequeño tramo de este río en kayak. Este es mi kayak con su remo y tal. Llevo ahí ropa de repuesto y aquí detrás la mochila, todo en bolsas impermeables. Es un pequeño río y me voy a hacer pues unos 10 kilómetros en él. Tampoco es demasiado, pero nada. El entorno es alucinante. Ahora es otoño, todos los chopos ya empiezan a amarillear. Y nada, ya he andado pues 1 kilómetro por lo menos. He remado más bien. Y me he encontrado con esta pequeña balsa que se habrá hecho alguien. Está un poco destartalada ya, pero bueno. Una especie de presilla. Yo creo que hay un sitio por el que puedo pasar, así que venga. Bueno, pues aquí estoy. Acabo de pasar un rapidito, he pillado mal una ola y se me ha llenado la barca. Ya veis, estoy con los pantalones totalmente calados, menos mal que llevo todo impermeabilizado. Pero es que me ha entrado rumba hasta el fondo. También es que esto es un Ocean Kayak, o sea, para mar. Y tiene quilla. Y eso para el río no es bueno, porque si pilla una zona poco profunda, lo que va a hacer es tender a volcarse. Así que nada, pero bueno, es lo que tengo y vamos a seguir. A lo largo de esta excursioncita nos vamos a encontrar con varios sitios que han aparecido en otros vídeos y aquí ya tenemos el primero. Esa de ahí es la roca del Vivac el río, desde la que saltábamos.
Bueno, este es otro sitio conocido en mi canal. Es el sitio en el que hicimos el primer curso de supervivencia de las merindades, hace año y pico. Y justo ahí dormimos tanto en el curso ese como en el vivac el río. Héctor se acaba de levantar, de despertar. Y nada, vamos a preparar el desayuno. Y ese tronco también tiene su historia, ¿eh? Venga, dale. Como se caiga, me parto. Sí. No, no cubre, no cubre. Vale, esta vez me he traído un método un poco diferente para hacer la comida. Normalmente me traigo el hornillo este con las pastillas de Svit, pero esta vez me he hecho yo un hornillo de alcohol y voy a probar a ver qué tal funciona. Ya veis, es una lata de Paté La Piara. ¿Por qué digo la marca? Pues porque tiene tapa y esto es bastante útil. Y dentro tiene lana de roca y rejilla para sujetarla ya a presión. Entonces simplemente meto esto aquí, echo alcohol en abundancia, tengo que hervir una sopa. Ahí está, yo creo que es suficiente. Y ahora, con mucho cuidado de tener las manos sin nada de alcohol, muy importante, pues lo voy a prender. Ahí está. No sé si lo veréis, pero está ardiendo con buena llama. Y ahora, sin más, coloco el cacillo y a ver qué tal funciona. Lo estoy estrenando ahora, ¿eh? Os decía que hay que tener mucho cuidado con el alcohol y el fuego, porque ya he visto más de un vídeo de gente que la lía, mezclando estos dos componentes. Se les va la mano con los hornillos que llevan alcohol líquido dentro, sin que esté mojado en una esponja o en lana de roca, pues eso, se pueden volcar y se esparce una llama de alcohol ardiendo que puedes provocar un incendio en el bosque o quemarte tú o quemar la mochila. Así que si tienes que utilizar alcohol y fuego, con mucho cuidado. Y al ser posible, que no sea alcohol líquido eso, que esté empapando un material, para que aunque se vuelque no se desparrame. Esto es totalmente hipnótico. Aquí tengo la ropa húmeda, secándose al sol un poco, aunque no creo que se seque mucho. Así que lo que voy a hacer va a ser tener, pues como en la selva, una ropa húmeda que sirve para andar, ya que es imposible no mojarse, pues que ya esté mojada. Y después una ropa seca, que es la que llevo para cuando me pare, para cuando haga un campamento o si tengo mucho frío, pues poder cambiarme y estar seco. Así que bueno, me voy a cambiar porque ya son las 3 casi y tengo que recoger esto y voy a seguir. Aquí tenemos otro sitio bastante conocido. En esta poza grabé el vídeo de cómo hacer una lanza, de pesca con arco, de trampa de pesca. Vamos, casi todo lo que he hecho en el río ha sido aquí. Una poza bastante grande, bastante profunda. Yo creo que ir en barca por el río es la mejor forma de ver pájaros, de hacer ornitología. He visto martines pescadores, he visto mirlos, he visto garzas, he visto patos, he visto de todo, vamos.
un Milano también cerquísima del agua. Yo creo que es una de las mejores formas de ver animales, porque vas a la velocidad del río, no haces casi ruido y les pillas desprevenidos, vamos. Venga, vamos. Bueno, pues ya estoy casi en mi destino. El recorrido yo creo andan por unos 10 kilómetros, luego miraré, os lo pondré por aquí, pero ha sido yo creo más o menos eso. Así que nada, ahora mismo estoy congeladito, tengo las manos que no las siento, los pies igual, ya veis estoy mojado pues de los hombros para abajo. Lo único que no tengo mojado son los hombros y la cabeza. Y estoy congelado porque se ha nublado ahora, pero bueno, yo creo que ha merecido la pena. Yo creo que la vida, si no te sales de tu zona de confort de vez en cuando, no tiene ninguna gracia. Estas cosas están bien. Pasas frío, pero no pasas mal, hombre. Te diviertes, está bien. Así que nada, espero que vosotros os lo hayáis pasado bien. Yo lo he hecho, desde luego. Yo creo que se ha visto en las imágenes. Y bueno, hasta aquí el vídeo de hoy. Nos vemos en el próximo. Un saludo.